七级地流翻身后，龙目岛在当地时间今天凌晨1:21再监测到一波5.5级震动，震央就在龙目岛东北部21公里，震源深度达10公里。印尼气象气候及地球物理局确认没有引发海啸预警。天摇地动引发人心惶惶，当局如今紧急撤离旅游热区吉里特拉旺岸岛的居民和游客，大批人挤到码头，现场有如电影情节般的逃生画面，单是昨天就有758人撤离。突如其来的地震打乱不少游客行程，不少外国游客被迫在龙目岛机场席地而睡，等待回国班机。游客逃离灾区回国，但当地民众只能继续留下来静观其变。不少建筑在地震发生后碎成残垣败瓦，当局相信还有不少人受困灾区等待救援。那 tiba-tiba terjadi gempa itu, terus dia mau lari keluar, dia lari keluar, terus di tengah jalan di tengah pintu itu dia duduk, apa namanya berdiri.Tiba-tiba lampunya mati. Nah, kita tidak tahu lampunya itu mati. Tiba-tiba mati lampunya. Tidak tahu kemana dia lari. Pastinya posisinya di sana ada dia. Anunya apa namanya? Di anu sama anu itu. Runtuhannya itu.路透社报道，地震造成98人罹难。不过，根据印尼美都电视台引述消息指，截至昨天，死亡人数已经突破142人。